I khyang ashibakung level khüdula, Sangtamrü yucho khüdula, development yo activities la, thingsohnung nengdang, trotasohnung nengdang I khyang yimye jikore. I nguchi ko ade church and mission secretary nguchi tsü khüdu binü pamano. Pulu la la sako yare bai Tsingrangba amüsa yu la sako chonu. Tanye sala. Atungte khüdu tsü functioning tsü abi yo nguchi function ko I yo function tsü sako mütsanung. Kang atu tsü khüdu da ihnü di imüyaba council chairman aneng kicho yo. Council chairman ba yo anguchi tsü khüdu binü pamano. Khodesü nünü babo council chairman ba de, nünü council chairman ba de. Hey, chairman ba nü nguchi khüta choba mission secretary yusla, development secretary yusla, mükyo ba nü nguchi khüta choba nü yunung mükohnung mah. Müyung changla papa sa shintu. Hütsü kyo lima. Abisü abirü la nguchire ba de. Ihsü ihrü la nguchire ba de. Abisü abirü la nguchire ba de. Abirü la nguchicho shütam abi khyang anengse jünung la changre. Abirü la nguchicho shütam abi khyang anengse jünung la changre. Ihrü la nguchicho shütam la anguchinung. Aling la ihnü nguchicho la anengse jünung la nengse jüdangre. Hütsüla müwanung limara. Atsa chorü pümsohba tsü müla di mama. Langnürü di pümsohba tsü müla di mama. Yangdong khüdu thsanung nengdang. Yangdong khüdu hakapnung nengdang. Administrative under khüdu la tsehsohnung nengdang. Using khüdu pohki tsehnung nengdang. Arühnü mükümnü rütanü arühnü nguchire mara. Arüh künyang, künyangre, aya, cho head kangmüra ba. Künyangre nü. Cho chairman ba, künyangre nü. Cho kangmüra di, council di künyangre nü ko. Yonung la khütang binü atsa sara ba de. Is a public thing is a. Ma, o yoro. Künyangre ko yonung mali. Government scheme la roshe tsi abang arühnü tsukhang mong bo. Hütsü ma. Arüh NREGA yo job card yo tsi do roba sasa. Tuta shinta tsukhang bebo, arüh shangta tsukhang bebo. Cho, chonung la müna tsara ba ma. Khütoi pülüm khakuji cho arüh mükap nguchinye sala, chonung la müna tsara ba rita, nguchinung la tsama. Arühnü nguchiyaba la kama do nü khyang khyang himde chira nü ni le mükohnung ma. Ta arühnü kohko ma. Künyangre ko yonung atsalang la yotanung ba re. Lithro khüdu la sanya ba nü pa sanya la nü nü pa abi te todare deacons ti, deaconess ti, dikehre dikehlarü ti. Lithro hi akang linung nengdang. Lithro anü la shutsa la phalari lümching zi tse zinung nengdang. Arühnü khakuji cho nguchiba nengdang. Arüh te künyangre nung nü ko nü yonung la tsa tsa ko khongla. Müchi müchi nü chichira chiba. Müchi müchi nü chingchira chiba. Hi khunü. Ihsa yutsirü ti akang kukhi la. Amüwanung tsare. Hütsüeko Khrista la amü yutsirü yutsirü. Ihnü dikeh la yutsirü. Nührü te icha dikehchoba dikeh. Yokhu ticho yo. Palu nü palu tsü lümthinung tsüta. I tusuro la tsero. I kukhi keba chiro la tsero. Hütsü tsü lümthinung tsüta ba ire. Khode hütsüba tsü anyicheh te rorü nang la. Nünü khodesü mütsinü. Ihnü khodesü mütsinü. Tsingrangba rü chingdiyang amüwanung khüdu la ihsa tsehnung ko. Tsingrangba rü chingdiyang ihsa akang kukhi tsü amüwanung khüdu keba. Yutsirü kukhi ko nü yonung ba yo suro khüdu la ihsa akang tsehnung ko. Atung atsa la asi asa sicho kyo. Atung atsa la asi ala pholu sicho kyo. Hütsüte nü thali ala asi pholu sinung nengdang tsü ayingcha ali thrakehcha, mol thrakehcha, khode hütsüba yo nung kernang la asi tsü thali hütsüte nü ala atsau sirba. Hütsüba suro tsü lile. Hütsüeko ihsa yutsirü ti akang kukhi. Nyümong mükhu ba litsang yangdong pohki liba. Aza zi ihsa khüdu iro. Khüdu nü khüdu te. Ala chiring chodo la. Khüdu nü khüdu ala müi mütsamda la. Khüdu nü khüdu ala thaze tsida la. Khüdu nü khüdu ala troda la. Khüdu nü khüdu ala mükam nü nguchinung nengdang lümnung choda la. Khe khüdu tsaba. Yuzi khüdu tsaba. Lümnung khüdu tsaba akang tse kang la. Yusuf babu ki yocho kyo lithro 8 yuba. School la baba roll number 1, 2, 3 roll number. Ihsa litsang fellowship of lithro is a roll number 8 ko yono ko 8 yuba. Ade ai kya khüdu baby khüdu kyo linye sala. Nyümong khüdu la roll number 8 ko ne yoba tsünü roll number 1, 2 de mi toda no ko. Tsingrangba amüwanung likhang la. Hütsüeko ihsa yutsirü ti. Yutsirü ti la. Atsa chorü ti khyang chiri jeno, atsa lang la ihsa ti chiri jeno. Langnürü langnülarü ti khyang, dikehrü dikehlarü ti khyang chiri jeno, atsa lang la ihsa ti chiri jeno. Arüh yocho nyinung, atsa lang la ihsa ti yocho nyinung. Müyurü atsa tu liro. Müyurünü kheneba tu liro. Müyurünü mükhaba tu liro. Ihsa langnürü ti la sa. Ihsa langnülarü ti la sa. Nyicheh la. Khüdunü khüdu troda la. Khüdunü khüdu müi mütsangtanü. Hiba lithro yangdong, ala azikeh, amüwanung khüdula ihsanü tsehtinung mükapnü konü, Tsingrangba amüsa yu konü ihsa te changdare, ayuchirü müi Tsingrangba müwajüng.